Nawe Kaunti ya Nyamira Nyaribo abeirega kwenekia bunana chiego sira chisemi ase Kaunti yo ayamagega yo mugavana yo kubwatuka ogosirwa gucia sabaro kiwanene bali bakorwa se chinga kitari kwenyara anene bali bagosoa ase ekirasi ya kianda eriyo goseko bakonya nebintu au byo chako bakonya aso kwegenderea na masomabo ase chiskuru nigatere buna se serikali yaye nigara kwenekia aigatia magendero abeirega gwikiraniwa asaba menyi be Kaunti ya Nyamira kubwatikana nechira chiri abetaka kubalira chinga kichie campaign scholarship to konya abana kure meshimetaka ikianto akarure bursaries igatoka sito au monte bursary na ndo nyoro mwana noareka ikia bursary ya 2000 usu 5000 iyengane esa do kwa mubara ni transport tora mokonya ekagera ngaso mupango iwo okonyo monto ekiaro nyo monto kare nchara ago isaba mobo kimane chi dini aragira yote tariwo dalio ko maji nchio ko somo bo kumabo igo abana bari ko mechi metaka lakini wao wanafiyo mokia kwa primary mbaro na nyore cases dichi kodi wata bandero konya abana kwa academies oto konya kwa public schools lakini there are few cases dojo kuru academy si kera ba ile to academy ba oso mi ubosa abu ikamba konya awari ba chita academy ba oso mi no monto so moiri ni chikori ko teba ya Children's Act ojo oso mi omwana amoyo ta amoyo to como ligrasita to moira krasaba we como college school